Lero panyasa voice box panakulatsirani mawu a Boni Kalindo amene wanyadira mangwanena kuti most dangerous child kapena kuti the DC president wa bungwe la Malawi first the people first. Boni Kalindo akunena kuti speech ya president imene inapangitsa dzulo inali speech ya mabodza okhaokha komanso zikuoneka kuti a president iwo anakakamizidwa kuti apange speech imene ija chifukwa chakuti anachita manyazi ndi mmene zinthu kuno ku Malawi zilili komanso ndi mmene atsogoleri akale a dziko lino amalankhulira zokhudza utsogoleri wawo. Ndine nkhani imodzi kuti tifu kuti Boni Kalindo akuti bwanji pazimene alankhula president athu dzulo pano pa Nyasa voice box. Anthu ambiri andiyimbira usiku wathawu kuti mwina ndi alongosolere zimene president Chakwera walankhula chifukwa zikuoneka kuti zimene ankayembekezera Malawi ambiri kuti azimva mu state of national address zimene akhala akuzidikirira kuchokera zana kuzafika dzulo si zimene amva. Ndipo anthu ambiri ankayembekezera zinthu zabwino ma solutions amene Malawi akukumana nawo ma challenges kuti ma solutions yake ati apereke ndi Chakwera uja dzulo lija. Koma ndafuna ndikuwuzeni mopanda mantha chifukwa ine sine mmodzi wa makawadi. Ine nimangoyima pa chilungamo. Ine nimangolankhula chilungamocho kuwayimirira Malawi. Tinene mosanyengerera, tinene mosabisa kunena kuti amene anamuuza Chakwera kuti alankhule dzulo kunali bwino akanamuuzanso kuti asalankhule. Chifukwa chimene Amalawi amayembekezera si zimene zalankhula zija. Chifukwa ankayembekezera ma solutions. Amalawi amayembekezera ma solution osakhala ndiza ayi. Nkhani ya njala ndi imene anthu amayifuna kwambiri kuti amve kuti kodi njalayi boma lithesa bwanji. Koma kuyambira nthawi imene anthu anayamba kudya mango, kuyambira nthawi imene Amalawi anayamba kudya chiteze, kuyambira mwezi yapita imene Amalawi anayamba kuvutika, boma silinapangepo china chilichonse apart from promises and lies kunama kuti ayamba kugawa chimanga chija sanayambe kuchigawa. Lero mene aona kuti ayamba kuyaluka ayamba anthu kuanena ndi pamene akubwera tsopano ndi rhetoric ndikumayamba kuchita blame anthu ena ndikumayamba kumanamiza anthu ena. Lero ndi siku lonena kuti president akayambe kumayenda ati kumaona kuti ati kodi anthu akuvutika bwanji m'ma district. Uchisiru chani nthawi yonse imene anthu avutikira mu ndiwo kanene kuti aye ndifuna ndiyambe kuyenda ndiziona mene ma district ena azunzikira. Kodi president akayenda amayenda kukafika pakana m'mizi ndikuona kunena kuti kodi anthu akuvutika bwanji. What is the meaning of teamwork? I thought by now president anayenera kupeza kuti anthu akuvutika bwanji ndipo by now anayenera kuti chimangacho chiyambe kugawidwa. What I know is that chimanga chimene chinayerekezedwa kuti chiyambe kugawidwa kwa anthu chimanga chija akugawana ndi ma ministers, akugawana ndi anthu a MCP. Ndipo ngati kuli munthu amene amanamizidwa muzambiri ndi president Chakwera because sali on top of the affairs. Ine palibe chanzeru chimene ndachimvamo ndipo kunali bwinonso ndikati ndizingogona. Komanso amene mmamamowa kunali bwino kungolezera osamvapo china chilichonse because ngati ine ndamvapo china chake chanzeru chokuti apapa ndiye kuti munthu yakuchita improve Chakwerayi ndiye ndi chizungutu. Pano ndiye akuching'amba bwino kwambiri chomachita kumanyambitira milomo. Chizungu ndi chimene ndamva ine ndikusinthaso kwa chichewa kuti kachichewa chakalekale chinali cha chewa cha lilongwe cha nkhalidwe yache la chewa koma wasinthako pang'ono Amalawi ino ayamba kumva pang'ono chichewa. Koma zimene walankhula ndizopanda nzeru. Ine ndinkayembekezera kuti president wabweresa ma solution. Even nkhani ya fuel tikayembekezera kuti president abweresa ndithu statement so comprehensive kunena kuti mavuto amene watithana nawo siku lakuti. Koma zimene ndamva ine tikungongola ndalama kwakuti zimene ndamva ine apo sechera pa tilandira ma supplies a fuel. Chimene ndamva ine ndakhala ndi ma
ma partners yathu tikukambirana, ndakhala ndi ma officials ochokera ku ma ministries akuti ku finance, ku local government, ndi ma ministries ena, takhala ndi reserve bank kuti tikambirane kuti tizipeza bwanji ndalama, pena pache talandira 50 million US dollars, tilandira ngongole. Ndi zimene ndamva inetu, ndinkayembekezera kunena kuti kukhala ma solutions A, B, C, D. Tikamanena kuti ziko lino lini mafiyazi, ziko lino akulisogolera ndi anthu a sataniki, anthu amene alibe welfare ya anthu. Ndi zimene zochitika zulo lijatu. Tikamakuwuzani kunena kuti usogoleri uwu basi wangofasa pakuba makobiri, wafasa kunyadira makobiri, chifukwa cha zulo lijatu chimene amabwerera ndikuzaonesa kulemera kwache, kuonesa munthu akakhala ndi makobiri okuti ndi opambana msinkhu wache, samabisika tolo kalankhulidwe kwache, olo posture yake imaoneka kuti koma munthu uyu ndi akusamira makobiri. Ndi zimene ndaona ine mwa president ujayo, sindinaonepo anything positive chimene amalawi atolapo, chifukwa Malawi wakumuzi amadalira yote. Anayenera anene kuti kodi yote iyenda bwanji, chimanga chiyenda bwanji, andi yekha akuchita acknowledge kunena kuti thumba la chimanga lakwana 70, lafika 70,000. Kodi munthu wakumuzi 70,000 angakaitenge kuti? Ino anthu andale musamatenge amalawi ngati zisiru, anthu andale musamatitenge ife ngati sitimaganiza. Kodi tumukamuona munthu atavala masanza does not mean munthu yozi ndi osaphunzira. Kulitu anthu ophunzira amene akuvala masanza koma chifukwa cha umphawi, osakhala chifukwa cha kufuna. Nawo mukamapangisa misonkhano yanu mukaona anthu atavala masanza, do not make any mistake and think kunena kuti anthu amene wandi osazindikira. Mukamalipanga boza lanu limaoneka tu m'milomo mwanu, mmene imaonekera milomo ija ikuchita kuoneka kuti zonsezija ndi zonama. Andi kuyenda kumene akunena kuti tinaenda ku Southern Region, taendaso mu Central Region muno. Tandiuzeni ino amalawi, ndi pati President Chakwera olo vice wake Michael Owusi aenda ndikukachita ndikukalankhula kapena address nkhani za njala apart from campaign. Chifukwa tu MCP chimene ikupanga ndi president wache ayamba kale ali ndi ere campaign, ngakhale abungwe la meki sanasegulire campaign iyo, ayamba iwo kale campaign yawo. Choncho ndimafuna ndikupempheni ino andale, do not take Malawians as fools or kapena for fools. Do not take us as zisiru. Amalawi ndi anthu ozindikira, andi amalawi si anthu ogona. Ngakhale olo munthu wakumuzi pakali panopa amene mmamutenga ngati ndi bulutuyo ndi oganiza kwambiri kuposaso anthu amene ali ndi madegree. Kodi tikupita ku sukulu kukatengako degree is not a platform yomapangira zinthu zopusa kapena yoonesa ngati ndi ozindikira. M'Malawi muno anthu ndi ozindikira ngakhale akumuzi. Andi kubwera kwa Facebook anthu ambiri amaziziwa zinthu kwambiri kuposaso kale. Malawi walero si Malawi wazana. Choncho inu andale musamatipusise. Zulo lija linali boza lokaloka, boza after another, boza after another. Andi kumene kuchako puje ni national address imene hii amapanga chifukwa chopanga manyazi maiko mabungwe komanso ma president opuma akale atazuzula nchitidwe onyasa umene ukuchitika m'Malawi muno. Ndi pamene munaona Achakwera aja mwa manyazi ani nkhope ija imachita kuoneka kuti president uyutu akupanga manyazi. Ndikumanena kuti I wanted to join the former presidents in condemning violence, and I want the police to investigate. Achitapo investigate jani popeza kuma demo amene amathamangisidwa anthu ndizi nyau ndizi kwanjeko apolisi anali konko. Tikamanena kuti bwana iniyo ndinuona makwambiri ndinu mafia zonsezi jamukuziziwa, and you know quite well kunena kuti inu munali ndi meeting ndi anthu anu mwapangana kunena kuti mulilongwe musazakhale mademo. Why are you coming out now to lie?
Why are you lying now? Instead mukananena kuti malinga ndi zimene zachitika zija ineyo ndamuchosa IG. Chifukwa ndi zimene anthu amayembekezera. Kodi tizulo lijatu anthu amayembekezera zambiri. Amayembekezera kunena kuti kulephera kwa Inspector General of the Malawi Police. Tikunena atu ku polisi uku bwana mwina simukuziwa. Kumene anthu amati akatumizidwa ku ntchito zosiyana-siyana, mabwana maosi akumalanda anthu ndalama. Monga mmene alandira apolisi osiyana-siyana mmene alandiridwa ndalama zawo amene anapita kukagwira ntchito za meki. Bwana atu anthu anu chifukwa chiwewe chifukwa chotengera zimene mukupanga apolisi akuzunzika koopsa. Tapitani kuliwonde ukuku aliyense out of the 2000 policemen aliyense anachitidwa forced kuti apereke 40,000 kwa AOC akuliwonde. Ndipo ndalama zimene zaperekedwa kumeneko ndi over 8 million. Ndipo kwa amene sanapereke ndalama ndizoani kunena kuti ntchito zonse zimene zikubwera sakupasidwa. Tikunena kuti zulo lija anthu amayembekezera kuti inuyo mumuchosa IG chifukwa cholephera. Komanso zulo lija anthu ankayembekezera kuti mumuchosa minister wa security. Minister wa security anayenera achosedwe muno Malawi. Anayenera kuti minister amene achosedwe chifukwa cholephera ntchito. Koma iniyo zimaoneka kuti zimeja inali script mwapangana kale kunena kuti no minister wa internal security amene iyi palibe pocholakwa amayi yola muso palibe pocholakwa tendikapu sisi ya Malawi. Chifukwa masiku onse mademo oyamba kumene kunatuluka azikwanje anthu ake inu mukuwadziwa ndipo anthu ndi MCP. Why are you coming out to lie? Ndipo apolisi anali alipombo andi umboni ulipo okwanira kunena kuti ena aja ndi apolisi akumavala dala zimaujeni mamaski kuti asaziwike kuti ndi apolisi. That is why inuyo mukuwalola anthu amene ajawo ndikumaponya tear gas. Nde what type of investigation imene angapange popeza zinthuzo ndi script yanu. Investigation imene mukufuna kuti ichitikeyo ndi yachani? Ndi manyazi. Muzikhala ndi manyazi bwana. Mukamanama muziziwa kuti anthu ena so amaganiza kwambiri. Chifukwa ena ifeyo tinaphunzirapo psychology. Tiri kuphunzisi tinaphunzirapo psychology. And don't take us as people who doesn't think. Zosezi ni manyazi. So minister wa internal security komanso IG Inspector General anayenera kuchoka ntchito yawo. Koma izi ndi mafilimu tikudziwa kuti ndi mafilimu mwapangana kale kunena kuti whether one likes it or not ku Central Region kusazapezeke mademo. And apapa zochita blame other politicians. It's just it shows kunena kuti iniyo simaganiza. Why are you accusing other political leaders? Yet amene mukupanga zolakwika ndi inuyo Malawi munomo. So musamata isi ya Malawi nthawi. Musamata isi ya Malawi nthawi. Zimene zijazo ndi filimu yanu imene mwakhala mukupangana kuti mukalankhule ngati mukuchita condemn violence. Yeti mukudziwa anyamata amene munayika dala ajawo akwansundwe ndiye na ochokera kunchesi munayika dala kuti azionekera nkhope ya kuti anthu akamaona aziona kuti anthu awadi ndi anthu a Malawi amene angokwiya. Yeti anthu ndi a police. So kwa ineyo mukamandifunsa Malawi kumandiyimbira mafoni kumanena kuti kodi mwayiona bwanji state of national address zimene walankhula president zulo, ndikuwuzani kuti amene ajawo ni manyaka. Ndipo tinkayembekezera kunena kuti zimene akunena kunena kuti anthu akudandaula za electoral commission. Timaona ngati president amene walankhula kunena kuti aliyense ali ndi ufulu wache wovota. Tinkaona ngati ineyo ndimaona ngati anena kuti because of that ine ndikuchita declare kunena kuti zonse zimene zapangika ndi null and void tiyambireso. Because kuli phase 1 imene anthu sanalembese, phase 2 imene anthu sanalembese, imene yakulembesa iyi ndi phase 3 chifukwa ndi ikuchita target madera akwanu. Ndiye pamene popo anthu akasankhidwa
right to vote imene mmanena ija ili patipo popeza anthu mwaphera kale ufulu wanu system kapena process yonse ya zisankho sinaende bwino from phase 1 kuzafika phase 2 and mukamanena kuti ndi right bwanji simunazuzule anthu anu ma ministers akupita kumakagula anthu kumakagula cha nzika kumakagula cha kumeki chijacho bwanji simunazuzule and it is you and it is on record kuti munapita kunchisi zimene ziwanena ndi secretary general wanu amachita kunena kuti a president akufuna muzaonese cha nzika president akufuna muzamuonese chovotera nangati zili zisankho zeni za genuine zimenezo simunazichite kondemu bwanji mumangoziyang'ana zimene zijazo tinkayembekezera kuti zilolija mulamula iniyo ngati president kuti pakali panopa zonse zimene za meki process yonse ya meki ndi narrow and void and mwapereka kale mauthenga kumadera ena ngati kumangoji mwayikako kumene kumasupana kuti anthu asamalembese mokwanira koma kwanu ukuku kujeni ku Central Region ndi kumene mwayikako zinthu zokwanira and nyengo imene imalembesa anthu phase 1 ndi phase 2 inali nyengo yosowa mafuta ku Southern Region, Eastern Region ndi madera ena wonse amene anachitidwa targeted phase 1 and phase 2 kumene ku anthu sanalembese. So why are you not going back? Why are you not nullifying everything kuti anthu ayambireso kulembesa kawiri chifukwa chisankho ichi si chisankho ndiye tiona popeza mukunena kuti mwalamula apolisi kuti afufuze tikukonza mademo ena mulilongo mwemu tikonze mademo mulilongo mabungwe nonse tiyeni tikonze mademo zipani zonse tiyeni tikonze mademo tione ngati azikwanjaja satulukanso lero kujeni ku State House kwabwera anthu ma Israeli akuchitisa training anthu a polisi kodi a polisi angamachitire training kujeni ku State House munamba mwazimva kutiko kodi kukanjeza kapena kuntakataka kuja kwala kwa chani kuzala nyama kuja lero kwa sintha zikusonyeza kuti pali zina zake zimene mukukonzekera zoopsa. That is why a polisi akuchita training kumakiu kujako ku State House anthu akuyimba kuchokera mkati momo kumatiuza kunena kuti kwayamba tu training ya polisi kaya mukuchita training ma hitmen kaya malinga ndi program yanu yobera zisankho. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.